bagi orang nang banyak mengucap tasbih, itu semuanya dikuatakan oleh Allah Ta'ala. Bila banyak mengucap subhanallah, dikuatakan oleh Allah Ta'ala Islamnya, dikuatakan imannya, dikuatakan tauhidnya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Syekhul Muallif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Hari ini yang keempat. Zat Tuhan tadi bersifat mukhalafah lil hawadis. Artinya bersalahan Allah Ta'ala itu bagi segala yang baru. Arti bersalahan tu kadada bebandingannya, kadada sarupanya lawan nang baharu ini, baik pun zatnya ataupun sifatnya ataupun af'alnya. Mustahil Allah Ta'ala itu bersamaan bagi segala yang baharu. Mustahil Allah Ta'ala bersamaan, ada bandingan lawan nang baharu. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Laisa kamislihi syai'un." Artinya tiada seumpama Allah Ta'ala itu sesuatu. Zat Allah Ta'ala, sifat Allah Ta'ala, af'al perbuatannya Allah Ta'ala, kadada seumpama bagi sesuatu ini. Nah, kadada bebandingannya. Jadi kita yakin, jazam, mudah di hati kita, zat Tuhan nang kita sambah tadi adalah kadada bebandingannya bagi nang baharu ini. Satuju lo nang benar, kemudian dalil pulang, laisa kamislihi syai'un tadi. Allah Ta'ala itu kada seumpama bagi segala yang baharu ini, kada bebandingannya. Nah, itu Tuhan jua madahkan di dalam Al-Quran. Apalagi amun ditambah dalil akal pulang. Innahu law masala syai'an fi dzati was sifati wal af'ali lakana hadisan mislaha. Lianna ma jaza ala ahadil mislaini jaza alal akhari. Wa yalzamud dauru awit tasalsulu. Wa kilahuma muhalun. Liannahu ta'ala qad wajaba lahul qidamu. Intafa anhul hudusu, hasal matlubu wa huwa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Wa idza sabata lahu dzalika istahalat alaihil mumasalatu laha allati hiya diddul mukhalafati lil hawadisi. Kalau zat Allah Ta'ala itu ada menyerupai ia akan sesuatu pada zatnya, zat Tuhan nih ada nang menyerupai, ada menyerupai lawan zat nang sesuatu nang baharu ini, atau segala sifatnya, atau segala perbuatannya itu ada menyamai lawan nang baharu, niscaya adalah ia baharu seumpamanya. Nah, bilanya menyamai lawan nang baharu, sama atau umpat baharu. Nah, maka Tuhan bersifat qidam sudah dahulu. Artinya sedia, kadada permulaan, kada kesudahan. Jadi bila mana Allah Ta'ala itu ada bandingan lawan nang baharu, zatnya, sifatnya, af'alnya, berarti taumpat baharu jua. Tiap-tiap nang baharu didahului oleh tiada. Asalnya kadada lalu ada. Ada Tuhan tadi bersifat qidam, itu kadada permulaan, kadada kesudahan. Jadi kakal selama-lamanya. Bila inya ada seumpama lawan nang baharu, tantu barang baharu jua. Bila baharu, pasti ada nang membaharukan. Ulih karena barang yang sah atas satu dari dua. Nang mana nang dua itu? Sah satu dari dua. Seumpama niscaya sah ia atas yang lain. Bila manakah itu lazim daur atau tasalsul, musti berantai. Bila inya baharu, musti ada nang membaharukan. Nang membaharukan musti bahajat lah membaharukan lagi. Terus. Nah, daur pulang. Ini diadakan oleh ini, ini diadakan oleh inya, olehnya pulang. Itu daur ngarannya. Padahal nang kaduanya itu mustahil. Karena bahwasanya Allah Ta'ala sesungguhnya telah wajib wujud sidin baginya oleh kidam. Padahal Tuhan itu sudah wajib bersifat kidam. Artinya sedia, kadada permulaan, kada berkesudahan. Dan apabila sabit baginya kidam, sudah tatap kidam, niscaya napi daripadanya oleh baharu. Nah, itu kadada lagi napi baharu bilanya kidam. Nya nang badua tadi belawan. Nah, jadi bilanya napi kidam, baharu. Bila baharu, mustahil. Nah, bila inya, apa ngarannya, kadada baharu, tentu kidam sedia. Apabila sabit baginya itu kidam, sudah tatap kidam, sedia Tuhan, niscaya napi daripadanya baharu. Nah, jadi bila inya kidam nang ditatapakan, baharu tu nang napi. Baharu nang napi. Hasil dituntut nang dimaksud nih, yaitu bersalahan Allah Ta'ala itu bagi segala yang baharu. Mustahil amun bersamaan bagi segala yang baharu. Apabila sudah sabit baginya oleh yang demikian itu, itu tatap Allah Ta'ala itu kidam, mustahil baharu, ialah lawanan mukhalafah tadi. Nah, itu bersamaan, itu mustahil. Demikian sudah tatap Allah Ta'ala itu bersalahan bagi segala yang baharu, mustahil ia bersamaan bagi yang baharu. Nah, itu dalil akalnya. Dalil akalnya Quran tadi, "Laisa kamitslihi syai'un." Kada seumpama Allah Ta'ala itu bagi sesuatu. Kada bebandingan. Jadi nang kita wajib iktikad di dalam hati kita, Allah Ta'ala itu kada bebandingannya bagi nang baharu ini, baik pun zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya, perbuatannya, kada bebandingannya bagi nang baharu. Bila ada bandingan, nah itu sama baharu lain tu pada Allah Ta'ala. Itu bundaran hati kita. Keyakinan kita apa? Dalil. Tuhan jua bepadah, "Laisa kamitslihi syai'un." Artinya tiada seumpama Allah Ta'ala itu bagi sesuatu yang baharu ini. Nah, lalu kita itu dikatakan makrifat ngaran. Jadi jangan terubah lagi tu, sampai ke mati jangan terubah lagi tu. Lalu di sini ditambah sidin pulang amalannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala jua adanya. Maksud memberi tasbih lawan Allah Ta'ala tu mengucap tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Bagi orang yang banyak mengucap tasbih, itu semuanya dikuatakan oleh Allah Ta'ala. Bila banyak mengucap subhanallah, dikuatakan oleh Allah Ta'ala Islamnya, dikuatakan imannya, dikuatakan tauhidnya. Jadi amalan mukhalafah, banyaki memberi Tuhan tasbih. Nah, jadi maksud memberi Allah Ta'ala tasbih itu mengucap subhanallah kita. Kada nang, nah Tuhan tasbih, nah Tuhan tasbih, kita kaya itu. Kita banyak mengucap tasbih. Malaikat nang menanggung aras tu mengucap tasbih asalnya liwar beratnya aras itu. Nang ngaran ganal pada kursi, ganal pada dunia, dunia lawan isinya ni dibuat ka kursi, kaya utas di atas gunung. Kemudian dunia dibuat ka kursi, kursi pulang dibuat ka aras, kaya kalingkingan di atas gunung, kalu ganal banar aras itu. Malaikat tu kada kawa jua. Nah, cuma mengucap tasbih, subhanallah, ringan. Mudah, itulah amalan malaikat. Itu haja tugasnya, maingkut aras, maingkut aras saja. Nah, jadi khasiatnya bagi orang nang banyak mengucap tasbih, diringanakan suatu baban itu. Nah, kada dibaratakan. Subhanallah, subhanallah. Apalagi mun ditambahi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Khafifatani fil lisan. Dua, ringan kaduanya fil lisan, di lisan. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Ringan haja di lisan, saqilatani fil mizan. Barat kaina ditimbang. Barat ditimbang hari kiamat. Bagi orang nang membaca subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, ringan haja di lidah, kada betung gegeran. Barat kaina ujar Nabi, saqilatani fil mizan, barat ditimbang kaina di akhirat. Cuma kada tabaca, kada kaubar. Kalau membaca nang lain maka nah, kisah zaman gerombolan, kisah zaman Japang, padahal napa ada hasilnya? Sehari hujanan, kisah itu, kisah ini, kada ada hasilnya. Perkataan kita ini tiga, api, karaha, amas. Api, karaha, amas. Hari-hari tu. Nang mana nang api? Bila takapahalatan api. Bila tasambat urang api. Nang kayapa nang sakatul tambingkar ini? Nah, sakatul beta tambingkar itu nang sia-sia. Kisah zaman gerombolan, kisah zaman Japang, kisah pandir nang kada bapaidah. Nang kaya apa amas? Ya nang baik. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Napa maka kada digunakan ka amas? Waktu beribadat ni, waktu dalam dunia, udah mati kada kawa lagi. Nah. Orang nang sudah mati tuh manyasalnya luar biasa. Inya handak hidup ka dunia sakadar maucap tasbih, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Ada orang kafir handak hidup ka dunia menuntut lawan Tuhan, sakadar mengucap dua kalimat syahadat. Ya Allah, hidupakan ulun Tuhan ai, handak membaca tasbih karena belum sawat lagi. Kada boleh lagi. Siapa man qara'a subhanallah bihamdi subhanallahil azim khairun minad dunya wa ma fiha. Siapa membaca subhanallah bihamdi subhanallahil azim lebih baik daripada dunia wa ma fiha dan barang nang di dalamnya. Habis kakayaan Amerika, Jepang, Australia, seluruh dunia. Kita Kandangan haja baik banar sudah, kada hingkat menukari. Ini dibanding dunia lawan isinya, harat subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, cuma kada kelihatan jadi kulir. Sudah melihat kena tahu toh. Nah, lalu nang mati itu inya sudah tahu, menuntut hidup handak mengucap tasbih. Ujar Tuhan, kam kada boleh lagi, kam sudah melihat hanyar. Urang kafir, ya Allah, hidupakan ulun, Tuhan ai, ulun sakadar dua kalimat syahadat. Baik itu matiakan ha pulang ulun. Walaupun sakit bersengatan labih pada ini, biar asal hidup. Baik itu kaina sawat ulun maucap dua kalimat syahadat. Karena bila bersyahadat ada jua singgan. Bila inya kada bersyahadat, kada besinggan. Bila sudah kaina hari kiamat, mantagum masuk neraka. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Nah. Mantagum nang buhan itu, buhan nang kafir, nang buhan nang orang takabur nih. Amun inya Islam, amun dihukum ada jua singgan. Tapi inya Islam, bersyahadat pang. Ada jua ada harapan bebangkit kena di akhirat. Salalawasnya dihukum dibangkit jua karena bersyahadat. Oleh karena inya kada sawat bersyahadat, kakal lalu inya menuntut hidup satumat sakadar syahadat. Satumat banar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, samanit kada hampai. Nah, cuma inya lagi hidup kada kapingin, bunyi kadada garak haulahan. Belum ada garak. Adanya bagarak amun kada digarak, dilakuakan. Nah, kauntungan orang nang kafir masuk Islam, habis dosa nang tadahulu, habis rubuh, hancur. Untung banar nang kafir masuk Islam. Sakadanya bersyahadat, hancur. Sambahyang kada wajib dikada, puasa kada wajib dikada, nang telah lalu. Kalau orang Islam bila bertobat wajib dikada puasa dan sambahyangnya. Orang kafir kada, keuntungannya. Jadi untung banar itu supaya memudahkan orang kafir masuk Islam. Untung banar inya. Sudah mati kada sempat mengucap, nah manyasal handak hidup. Ujar Tuhan, kada boleh ikam, lawasnya hidup maka kada handak. Jadi sasampatakan kita ini dipikirakan jua. Nah, jangan tapi banyak omong nang kada mangaruan, ganti ha, hurupi ha. Lawan tasbih, lawan zikir, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Uma kaina sudah di akhirat. Jangan nang ganal, nang halus kalihatan. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Nang kabaikan kaya halar samut dilihat kaina. Sudah mati. Cuma mun kada mati makalahan. Nah, di sini manyasal kaina. Janang mati nang udah garing haja ginang. Udah garing, saminggu kada makan, sudah baimpus. Sain bertambah, bertambah, ya Allah, marasakan Tuhan, aku handak bertobat, aku handak kaya orang jua. Udah garing. Belum mati tuh. Ya Allah, aku handak bertobat Tuhan ai, jangan dimatiakan. Satangah bulan udah kada makan. Anugerah Tuhan supaya Tuhan handak maingat, managur, diwarasakannya. Waras. Kalinya udah waras kalumpanan, karamputin. Labar lancau pulang lingkang. Kan? Nya udah tahu, hanyar tahu. Jadi kita lagi belum terjadi nih satu kesempatan, satu keuntungan kita. Gunakanlah waktu, gunakanlah umur untuk beribadah. Al waktu azma minaz zahab, ujar Sayyidina Ali. Waktu lebih berharga daripada emas. Napa maka kada digunakan ke emas? Aur ke api haja, ke karaha. Hari-hari tuh. Kisah pahumaan, mun nang pahuma, nang maunjun kisah unjun. Jaka pang diganti wan tasbih. Nah, jadi amalannya nang si mukhalafah nih, kita dibanyaki mengucap tasbih. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu pesan Nabi Ibrahim kalau Nabi kita waktu mi'raj ke langit. Waktu mi'raj ke langit bertemu Nabi Ibrahim, mur ummataka min ghirasil jannah, suruh umat angkau daripada kabunan surga. Banyaki batanam surga, ujar Nabi Ibrahim, umat angkau Muhammad ai. Nah, sampaiakan pasanku nih. Wa ma ghirasul jannah. Napa kabun surga tu, ujar Nabi? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nah, itu sarapun, bila batanam sarapun. Sakali, dua kali dua rapun, talu kali talu rapun. Akarnya ke atas. Akarnya ke atas, buahnya ke bawah. Jadi kada menaik lagi. Menjangkau aja nah. Kalau di dunia ini langsat, rambutan benaik, bakararangga bisa, basamut bisa. Kaina kabun-kabunan surga, akarnya ke atas, buahnya ke bawah. Wa fakihatin katsirah la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buah-buahan dalam surga itu banyak. La maqtu'ah, kadada putus, wa la mamnu'ah, kada tertagah. Silakan nang mana handak. Amun ada bisian batanam. Cuma kada tatanam, kada kaubar. Aur karaha haja. Padahal masanya ini pang nang sangat larang banar harganya umur nih. Napa maka digunakan ka lain? Jadi amalannya mukhalafah ini tasbih, ujar sidin, supaya mantap nih. Nah, tadi itikad Allah Ta'ala mukhalafah lil hawadis, basalahan mustahil amun basamaan. Nah, kemudian amalannya banyak yang mengucap tasbih.